ayat-ayat Allah nyang geupeugah lé Allah? Nyang that-that calon tu. Han jeuet gob, han jeuet taikot, droe teuh bangai. Nam ni ka takui droe teuh bangai lagèe tanyoe akhé, padum na calon tanyoe akhé. Tapi ka geupeuleumah bahan geutinggai pusaka lé ureueng calon, bèk taboh-boh, selamat. Tu bak cara meudoa, cara segala-gala. Di tanyoe, jeuet teuh hadih lhèe krek, makna nyan tu ka Syafi'i agam, geutanyoe agam, ka agam, Syafi'i agam, lôn pih agam. Teubalik. Nyan makna nyan tu. Di Imam Bukhari, droeneuh nyan satu-satunya dalam riwayat hadis dia Bukhari, Muslim, dia bertempat. Nyang dua nyan Bukhari mata-mata. Tapi neupeugah lé Imam Bukhari, lôn hase bermazhab. Lôn peugah nyan, lôn peugah mazhab, lôn bermazhab. Lhèe nam droe tokoh hadis, lhèe nyan bermazhab Syafi'i. Bukhari, Abu Daud, Nasai. Nyan alim Imam Bukhari. Imam Bukhari hana le gurèe, 1800 droe gurèe. Na hadis saja neuh meunan 100.000. Tapi neusaréng ngon 100. Neusaréng lom nyang jeuet geukeubah geutanyoe 7200. Teuntang Sahih Bukhari ata lom nyan nyang na. Tapi teuntang kiwah huköm, itu bermazhab macam. Awal lahé Syafi'i, 150 Hijriah, wafeuet 204. 194 lahé Imam Bukhari. Hana meuteumé beuet langsong Imam Bukhari bak Imam Syafi'i, bak murid Syafi'i. Dan droeneuh mazhab Syafi'i. Nam droe perawi-perawi hadis nyang penting, nyan mandum mulai Imam Syafi'i, walaupun nyang lhèe cit langsong bermazhab, nyang lhèe, teuntang penjelasan hadis dan segala-gala, lé Imam Syafi'i. Imam peuet mazhab nyang beureusi 18 nyang meudawan peuet. Peue sabab peuet nyang tinggai? Peuet na Syafi'i. Di antara imam peuet nyang paleng le hadis bak Imam Hambal. Imam Syafi'i, droeneuh nyan gurèe neuh tahap nyang peurtama Imam Malik. Imam Malik ahli hadis. Karena imam nanggroe dan nanggroe dia, karena ujong-ujong seorang pernah tabi'in dunia nah. Ahli hadis. Imam Hanafi ahli ra'yi, ahli pendapat. Meunyoe Imam Malik hasil neudekati, neumurid langsung. Meunyoe Imam Hanafi tinggai murid neuh, karena uroe lahé Syafi'i, uroe nyan wafeuet Hanafi. Geuteumeung beuet Imam Syafi'i bak murid neuh, Abu Yusuf, Muhammad bin Hasan dan lhèe droe. Nyan lé ureueng lhèe droe awai mazhab Syafi'i, saboh atra droe Hanafi, lhèe boh teuk murid droe nyan. Tapi seolah lagèe peuet boh pendapat, lagèe peuet boh mazhab. Lheueh tukar-nukar ngon Imam Syafi'i, lé gurèe nyang lhèe-lhèe nyan patot geutamah-tamah, patot geuturun-turun. Nyan baru geuteratur Imam mazhab Hanafi. Lheueh tukar-menukar dan semuanya gèt nyan dipengaruh Imam Syafi'i. Ya, meunan cit Imam Hambal awai alim droe nyan ubak murid Hanafi le. Jadi, Imam Hanafi ahli ra'yi, Imam Malik ahli hadis. Bandua agak teupok lagèe awai, rôh na lé-lé. Tapi ngon rôh Imam Syafi'i mandum clear. Jadi, pengalaman bandua tu. Imam peuet nyoe nyang paleng le hadis bak Imam Hambal. Imam Hambal, peugah lé aneuk nyoe, Abdullah. Abu lôn barô geupuléh hadis, harôh jeuet geuhafai. Jadi, Imam Hambal barô tuléh hadis, jeuet geuhafai. Na le hadis, hana le 10 juta sagai. 10 juta hadis. Ithèe lé donya ka carông. Tapi neupeugah, ilôn lôn galom nyang geuet bak Imam Syafi'i, lôn nol, han jeuet lôn bacut. 10 juta hadis, ithèe lé donya geupah droe, geudroe geunol. Barô lôn teungoh makna ayat Quran, makna hadis dan segala-gala cara cari makna Quran, cara makna hadis, dan cara nyan, nyoe lôn geuet bak Imam Syafi'i. Jeuet geularan Syafi'i, Narisus, Narisus. Nasirus Sunnah. Sedangkan kepandaian Imam Hambal, Amirul Mukminin dalam sahabat Sayyidina Umar, Amirul Mukminin dalam perawi hadis, Ahmad bin Hambal. Tapi neupeugah lé Imam Hambal, seukira hana lahé Syafi'i ateueh pokoknya lenyap Quran dan hadis. Hana soe teungoh makna tarék Quran ngon hadis. Ulama hadis ka abéh teungeut, peue Syafi'i geupeugah, geupeugoe. Jeuet seulamat hadis bak perawi-perawi, mandum melalui Imam Syafi'i. Nah, seulamat hadis nyoe. Soe nyang peugah? Ahmad bin Hambal. Ahmad bin Hambal. Di geutanyoe na lhèe krek tadi. Syafi'i agam geutanyoe? Agam. Di Muhammad geupeugah nyan ban tawadhu droeneuh nyan. Nyang geutanyoe meubèe teungoh lé nyan ban nyan. Lôn leubeh hebat, lôn leubeh hadis bak lôn. Meunyoe meunan, meunyoe dia geupeugah bahan Syafi'i, kota geupeugah bahan Syafi'i. Meunyoe lafaz na bak droeneuh. Bahkan Syafi'i peugah, na hadis-hadis sahih, tapi keu lôn nambah. Nyang keu ata Syafi'i nyoe ka tabunoe. Cara cok makna Quran, cara cok hadis, segala-gala. Geukira nyan duek 10 juta ka jeuet na hadis, baru nol geukira. Baru geukira ilmu, nyan keu lheueh buet Syafi'i. Oh, makna Quran, oh, makna hadis, oh, istinbat, jipeudong mazhab, segala. Ini Syafi'i. Nyang wai nol. Abu, na meugamit lam kitab, Abu, andai jih hana lahé Syafi'i, keu lé Imam Hambal.